Mene kwa mupuratene wandje omutakame. Mene kwa pove pu wa hitire, pu wa utukisiwa ozongama, pu mo puratene otjomundu ngu mo vanga okuzuva kokutja arikana, ovanatje va Mbaeva mave tu hepurire ye. Mo mene kwa tjinene, matu vanga okuzunguza omahina uriri, posia owami ngwi mba kotoka. E tje ningira kokutja arikana kove tji wa hiti. Rumwe kwa ri novandu mba kapandjarera ku indji na ndja kondikana. Undere kombanda yokutje kokutja i hingirire kombanda yowala yoye, orondu mape ya pe na vevari vetatu mba kapandjara ku indji ndjo ndenga ndja pandjara. Mo mene kwa tjinene mokaruveze ketu nga, owami omukarere weṋu, omuhonge Hepe Kauvi, ngu matu tokerwa pamwe mokaruveze nga nu wina. Opu me zu okukuminika, mbi tje indjo tu tokere pamwe, tu yazemise ozominite kotjikutu tja Mbaeva. Tje tja arikana muhonge, tu itere ombako, u tu isanene ovandu. Imba kutwara matu uru, kutwara matu ningire kozongumbiro. Tu ye okuriheka kokutja kako, ongumbiro yetu ya zuva ka omuhingo uṋe. Okutja otji me ku minike tjinene uriri mokaruveze ketu nga, ame tja Ndjambi ngwa sora, Ndjambi omunamasa, Ndjambi ngu ha koṱura, nga kare pamwe na eṱe moruveze ndwi. Nu wina Ndjambi nge tu pe omasa mu avihe, ku imbi mbi matu ye okuzuva mba, muatje wangu Omatjeri ovihanduze, u tu pe omasa. Nu opo mbo pu nga twa hingirire kutja matu undju eziriro ku Ndjambi, nu matu ye okuraerwa kokutja indi eziriro hapo ri ri munda omuwa, otja pu nga twa ningirire poo ri ri komunda we omuini Ndjambi pa vanga pa munu kokutja kako, ami eziriro ndi me eta kweṋe mari rire ndi. Me vanga kutja mu hakahane kutje, nu mu hakahane okutaka ovandu mbu tu sokukara pamwe mongurova. Ongurova ndji twe hi na okutjiwa kutja mai karira ombupu pu pe ṱeki pi kombunda, poo mai karira onḓeu pu pe ṱeki pi. Posia avihe vi ri mu Ndjambi, avihe matu yandja mu Ndjambi. Orondu matu vanga kutja tu yere omeho wetu kozondundu kungama kozombatero. Moruveze ndwi matu vanga kokutja mbi mu tokorise nomambo nge ṱeki mbo, nu tu ye okuzuva kotjikutu kokutja mave tu hepurire ye. Kove ngamwa ngwa zuu, ngamwa mbi wa zuu, etje muna kokutja ii, nu kurama wina tu zuve nawa, kokutja kako omuzandu nao wa kavazewa pi nu u ri vi, avihe mbyo matu ye okuzuva momuatje wa Mbaeva. Ngu ma kotoka mba, me ye okutuhepurira kokutja tu ri pondondo iṋe. Be greeted in the name of our Lord Jesus Christ. It is a very good time and a difficult time. We don't know where the program will lead us to, but we have been called here by the Baeva family, who have a brother who is missing. But let us be ready for any news, any update that is gonna be brought here by the family members, spearheaded by Ipanda Rostaf Mbaeva. Okutja I would like you please to share the broadcast so that everybody can listen for themselves and be updated by the current situation and the current update. But let me say, God is good all the time, and also God is good all the time. He have the better answer. He have a better response. Therefore, we shall lean on to him and we shall say, "God, you are in control. Everything is possible." Omambo nge ṱeki mbo, kurama mbi mu pe ozominite 10 uriri kokutja mu undere kombanda yokutje, nu wina tu ye okutokera pamwe mongaro ndjo nao. Mo puratene ku indji ondenga okupatuka mehi ra Kakazona. Okutja nga rire pu nga twa rondere mbo, nga rire pu nga twa tokerere mbo, nu tu ye okuzuva pamwe kokutja hapo nu, tjii, muhonge, otjikutu tja Mbaeva matji tu yetere ye moruveze ndwi. Ozokomenda zeṋu, mena rokutja omapitisiro wapeke yomoruveze rouzeu. Katu na kuyenena okulesa ozokomenda, katu na oruveze ndo uriri kako. Posia Me mu pe ozominute 10 uriri, mu hite nomuhekane. Posi ya mba tja, tu rirongere ku ngamwa ombuze ndji mai yamba. Tu rirongere ku ngamwa eziriro ndu twa ri amatu ningire ku Ndjambi, kokutja Mukuru arikana matu ningire tji. Mbe mu raerere kokutja omaningiriro omawa uriri, posi ya matji kaza kokutja hapo nu tji Ndjambi we tu ziri vi. Ngatu rirongere keziriro ra Ndjambi ndi me tu pe. Twa ningirire oviṋa vivari, twa ningire kutja Ndjambi nu tu kotorere, nu tu pe mongaro ove ndji mo munu kutja ondji ri yo ove okutupa. Ongwimbiro ndji tji twa ri amatu kumbu, twa ri amatu kumbu mongaro yokutja tu rirongere keziriro ngamwa Ndjambi ndu me tu pe, orondu avihe vi ri nawa momake we. Tji we ya, tji wa hiti, kara nomutima wokuyakura eziriro ndi mari zu ku Ndjambi. Kara nomutima mbu mau yarisa kokutja, Mukuru, twe ya nu matu undju kove. Eziriro ove ndi we tu pe, ove nandi mo ihamisa ove wa sora, posi ya matu undju eziriro kove. Tu undje komuatje wa Mbaeva nu pamwe notjikutu ve kutupa kutja eziriro ndi twa pewa, hapo Ndjambi we tu ziri kutja tjike. Posi ya mu ro, ngatu kare nomayandipariro, ngatu kare nomutima mbu mau nyanda, tje ri eziriro Ndjambi nda ziri komunda wetu omuwa. Ngatu kare nomutima mbu mau yandepara, tje ri eziriro Ndjambi nda munu kokutja ondi ri rokutupa moruveze. Me kambura kokutja ozominute nḓu me mu pe oza yenene. Kurama mbi hinde ombako komuatje wa Mbaeva. Nu tu korise, nu ve tu pe kokutja okuya twe ya. Nu tji twe ya, muatje wa Mbaeva, twe ya keziriro ndu mo tu pe kokutja ndu wa pewa i ri nḓe. Eziriro ndu wa pewa i ri nḓe. Ondu matu ye okuzuva. Owami Onevesa tjinene uriri. Nu posi ya me kondjo kokutja Ndjambi me ndji pe omasa. Wenda wa tokerwa. Omundu wa tokererwa pi? Tu pe omuinyo weyuru poṋa pu u ri nu tu tarere kokutja omundu u ri nawa. Kako, tu ri nawa tjinene, poo matu tokere ohinga nohinga nao. Mamu tokere ohinga nohinga. Matu yarura ondangi ku Ndjambi kutja ove ngo pu u ri nu wa tokerwa. Nambano wa tja hi isane otjiwaṋa, mbi isane mba, otja pu we ere mba, okuyekuhepura nokuyekurikwanga kokutja arikana matu ningire ozongumbiro nozombatero. Pe nomundu ngu mamu hiti pamwe kongoze? Okay, kurama. Ndji me isa po uriri. Arikana mbi ri kombepo, ongoze ndji mo tono na ndjo, arikana muhona wandje, tjite vi nai. Amarire wena. Pa ri okangoze kemwe ku make tu pura mba. Nambano indjo nguno, muatje wa Mbaeva. Indjo nguno u hungire kuna otjiwaṋa. Otjiwaṋa tja utu katji yamba nu tji nozongama. Posi ya mbe tji raere kokutja matu ye kundja eziriro ndi twa ningirire ku Ndjambi. Kokutja Ndjambi we tu ziri kokutja tjike. Indjo nguno u korise otjiwaṋa, nu u tu pe ombuze ndji we tu yetere. Ombako ondjo. Ya, otjiwaṋa matji tokerisiwa nawa. Maku tokerwa neyuva ndi mari tara po. Otjiwaṋa matji tokerisiwa nawa, ndjo i ri omapeta nai. Kotji indjo popezu nongoze, me kambura kutja kai ri ko loudspeaker noho kako. Katiti, osema mai ryanga, tjimuna i ri kokure poo i ri ko loudspeaker muhona. Kaye, otjiwaṋa tji tokerisiwa nawa. Ovandu mbu twa ri nozongama, amatu kumbwa tu ri kongoro mokati kovito pekepeke, mokati koviwaṋa pekepeke, mokati kozongamburiro noviranda pekepeke, atu ri kongoro. Otjiṋa tjimwe tji matu ningire ku Muhona, u ningira komundu ngu mu ha munasana, ngu undja eziriro kutja nu hapo eziriro mari sana pi, eye ngu tjiwa eziriro esemba kutja mari ya eṋe nu mari ya moviputu noruṋe. Otje tu irira okuningira uriri, otja pu twa rakiriwa kutja ngatu ningire ku ye ngu neziriro elase. Iya, otjovandu mbu twa ri kongama mba tja nu kurama, Tu ye mba, tu ye okuyauzasana nokutjivisasana nokuwandiparisasana nokukumba pamwe nokutjita vyapehe. Kutja ombuze yomukwetu, omuangu wetu, erumbi retu, omuṱena kwetu, Mupara Tuundju, kutja omuatje omuzandu u ri pi, ma kondjere pi. Ovandu katu na okangoze mbo kuza ku nopolisi ndji tono, mai ndji isana, ndji tono ongoze mai ndji isana ko station ngo. Kutja mbi ye tu ye ku na, ve noka update ku mave ya okundjipa otjovandu mbu twa ri tu na tu nerero kutja mbwae mwa kamburira otjiposa nu kamu ye tu pa update, mwa tjiti vi. Ave tja ngatu undje, ngatu undje, nambano tji va tono. Eṱe twa munu kutja kako, nokutja omuano mbu twa tu pura, nambano wa ya okutupa ngamwa update ndji ve na yo. Ami mbi ri mondjira, me hingire, me i ko Gloucester ngo. Okutja otji mba tja kako, nu me hingire indo ovandu ve ya mbo, imbo varwe mbu tu kondja pamwe, kauyaruka ponguva, vana kamwi ke tjipumba mbo kutja mu ye kuvepa mbo. Kako, na tja tu vanga ove o family member. Eye mba kuramisa kutja, no, ngo, pe na iye, pe na, ya, ke ku update ove, nokana ku matu ku update, nu katu vanga okuhingira mongoze. Okutja mba tja kako, nu me yandje o consent kutja ovarumendu mbo vevari mbo mave ya mbo nu ve pe ngamwa ombuze ndji mu na yo. Okutja tji twa i mbo okukazuva, kutja kako nu va munu, me hee tjinene, va tja tu tja sorry ko family rumwe yopopezu ndji ha zuva nu, tji mave kuzuvira mba kanao, nambano omundu oiri imwe nao u kondja, wa ri o kondjo kutja rumwe tji wa utuka mba rutenga, ozo status nozo audio rumwe maze handuza ovandu. Maze handuza ovandu tjinene nai. Okutja tji twa munu kutja nu ku na atu ye mba, nu arikana omuhoko nomapanga wopopezu rumwe mave towa iyo okambuze nga, kave ndji isire uriri, nambano yozo technology rumwe tji wa hara kutja wa ombo. Owave yo u twara mbe nambano o ka affect iyo status tjinene, ndji mai hina okukupa ombuze aihe ombomba, ndji mai ku pe okastrend uriri komundu ngu ma tjiti vi. Nu ya ri okuza pondatu yometaha na mutu, atu ningire okaruveze kokutja tu ngunda atu hingire ku novanene konganda, ovanene konganda mutu tji ve tonene ozongoze okuveraera kutja ape kaenda iye. Iya, twa munu opolisi yetu, tu nongoze ai tja kako, nu va munu orutu, o description tjimuna ndji ve na yo, ndji va perwe yoviperendero, mena rokutja atu hindi oviperendero avihe hamboumwe pekepeke, ve ingo omuangu wandje. Va munu, okutja tji va tja kako nu, twa munu nai na nai. Atu vanga kutja nu indjee eṱe tu katare tu confirme. Ame tja kako nu confirma, nu kanaa tu tara nai ma rire muhuka. Posi ya mave tjiwa kutja kako omuano mbo mbu ri mbo. Orutu ndo rwomuatje ngo, nga kutja indjo DNA kai ya confirma kutja indo orutu ndo orwomuatje ngo, omuangu wandje ngo, otja ko description ndji ri po noviperendero mbi ve na vyo. Atu tonene ongoze wina iyo embassy ya Namibia. Atu tonene ongoze kako va receive o call nai na nai, va peka peri nai na nai na nai. Okutja opuwo eṱe tji twa zuu indjo call ndji ya karira, opuwo atu utu okuraera imbo ovanene kutja ve ya kamuna motungo mu uriri, atu ve tjivisa. Iya, okutja mo news ya kotungo vita wina va twa ko, indjo South Yorkshire Police ya twa ko kutja kako mape kaenda iye. Iya, mutu okambuze ku twa ri na ko kutja nambano ouzeu wokuuta, ouzeu nambano wokuuta, nambano tu kamburirasane komake, tu ripure pamwe, tu tare kutja matu tjiti vi, tu kamburirasane komake, tu tare kutja matu tjiti vi, nu matu kaendera pi. Okutja nambano ingo okaṋa kemwe okapure kove ku make ya, make tja nu indo orutu wa katara, wa confirma, wa tjiti vi, nambano katu ya tara kwa zu matu yenene okutara muhuka, posi ya vo va kuramisa kutja oyo onguriye, omapahero ayehe noviṋa avihe mave ngunda ave kuramisa. Ndee twa hara okuningira kutja nu kamu undju ngandu muhuka twa nokutara, amaa mu tjivisa. Okutja kako nu oumemba wo public, oza ri mbo rukuru tji matu toora, pa rara eperende, okutja onawa okutjivisa, pendje nokukazuva mo status omuano mbo, poo ko social media, okutja omba tja kako nu onawa okutjivisa kutja pa kaenda iye. Mena rokutja mbi ma tja nao kutja omundu ngu ri otjiwa nu. Iya, okutja mutu pa kaenda nao uriri ousupi, tatu hara okuningira mbo kutja nu indjee ngandu ku muhuka, kutja kako eṱe noho twa ri nawa, twa deploy ovandu mave paha. Okutja kanaa tu kurama, atu kuramisa ovandu mbu mave paha oviṋa mbyo. Me hee kanaa tu karire ovandu ave kaenda komurungu, matu sokuveraera kutja kako nu pa kaenda iye, ave kuramisa otjiṋa tjo, opuwo ave ha ave paha, otjiposa tja tji patwa. O case ndjo ai patwa opuwo. Aye. Omunamate, mupuratene wandje omutakame, okaruveze ka rire okaruveze okazeu tjinene kove ngu mo puratene, komuatje wa Mbaeva ngwa ndipara ngu ri povita vyonganda yao. Okutja ku tu hepurira ko kutja ongumbiro ndji twa ri amatu kumbu ya zire omuhingo mbo Ndjambi pu ma munu kutja ombu ri wo. Pakuza Yevenonga wa munika nu wa munika okuyaruka kwarwe, ke na kukamunikira okukotoka kweṋe. Omambo nge ri po uriri. Ladies and gentlemen, dear listeners, this is an update from the family member of Baeva, who he was here to give an update regarding the missing brother in United Kingdom, namely Yevenonga Mbaeva. It is with a heavy heart that the family member is announcing the death of this brother. He has been seen by the police that he is no more. That is the news, that is the update that we have been given in Otjiherero. Nambano omuatje wa Mbaeva, ko tji tu pe kutja mu ri pi, mamu ryanganene pi rumwe, ovandu tji mave zuu nai, mbe ri popezu rumwe, mave vanga okuutuka, otja tji va iririra, otjovandu mbu twa vera ozongama, tu pa kutja nai moruveze ndwi, me tjiwa kutja orukuru, posi ya rumwe mave vanga okuutuka, ve ye kuhaama pamwe na ove, ve ye kukutara pamwe na imba mbu mu ri pamwe. Tu pa kutja nai kuzamba nai ngundee mamu tjiti vi, indjo ombuze onḓiṱi ndjo uriri. Iya, okunene okuhepa, okapuriro mbo kake ri komina ovengi. Nambano otjomundu noho oviṋa tjiva nangarire vi ri mokukara na indjo ongamburiro yokutja mo vanga kutja pe kare nyanga kutja kaove ngu ri Muhona. Nambano tji u ha kara na indjo oruma kutja rumwe tji pa kara na ndji ami mba rongere nai, kanaa yarwe otjiṋa tji twa vangere petapi. Ami mbi ri munda wa Gloucester, mba ri amba utuka mba tja me kutjita kotjiṋa tjimwe mba. Nambano okutja nai me sokuwira mondjuwo yokurara, me tupuka okuyenda komunda mbo, kutja muhuka mbi pendukire komunda wa Rotherham. Okutja nai komunda mbo okuhaama novikando, otjomundu ngu mbi kara mo London, i kara ko Rotherham ngo, otji u hi na kutjiwa kutja nambano otjo tjita vi, otjo tjita vi, posi ya ovandu vevari vetatu mave ya po, me hingire ku na muhona wandje ka yaruka pongurova, omuatje wombara, atu tara, mba tono kotjinyona, nu wa tja ma tono ongoze, me ndji kotokere. Atu ngunda amatu worongana mbo, Osondaha, ngahino otjovandu mave i kovimbere, mutu ovengi, ami na imbo ovangu vandje na ukwae wandje omuṱiṱi, matu kangunda atu kara mbo. Atu ngunda atu kara mbo pu indjo opu ya kauyaruka po mbo. Ngandu kOsondaha, Osondaha atu rire rumwe tji twa undju kutja, poo Osondaha poo atu rire tji twa undju kutja tu kare na ingo omaworonganeno omatenga wovandu vevari vetatu matu ye kukara pamwe mbo. Ominute 2 uriri poo 3, twa zu mbo atu piruka atu kakutukara, atu utu tji tu uta, tji pa sana ngwi ovanatje vo, Ndambi ya hee kutja tji pa sana ngu tu kondjisa, atu rire pu twa utu okukondja. Ondjira indji yetu tata, me hee atu tara ondjira kutja nambano mai isana pi nu matu tjiti vi. Handje ingo omaworonganeno omatenga ngo okuye kukorisasana, okupasasana omoro. So far ngunda me tja atu kapoya kauyaruka po mbo, tji pe nondjuisiro yarwe, handje me kotoka rumwe tja kako nu okaandresa, poo tji pa mana, tji twa kamana na ingo muhona omuini wonganda, okaandresa rumwe ku po ngunda twa kotunga ovimba. Ovandu vevari vetatu Osondaha twa kaenene mbo, atu kumbu pamwe, atu serekarere mbo, atu ri okanyama, atu piruka. Nambano otja tjinga mbi tjita, ami wina mbi tjita nai, kurama mbi usuva nozominute 2 uriri, me twa po okambusiro ku make tjendje omapitisiro wetu nga okutanaurira konḓiro. Okunene okuhepa mupuratene wandje omutakame mokaruveze ketu, okaruveze okazeu tjinene nga. Tu ri pamwe nomuatje wa Mbaeva, ngu tu ri pamwe, nu we ku tu yauzira kokutja, nokutuhepurira kokutja kako, omuatje ngwi ngwa ri ama pahewa, ovandu ngu mwa ri amamu kumbu nokuningira ku Ndjambi kokutja arikana Mukuru, tu kotorera Veno. Veno wa kotoka, posi ya wa kotokera okuyaruka koyao. Nu ma yaruka navi. Mupuratene wandje, ye Veno nga ke tji po rukwao. Muatje wa Mbaeva, indjo nguno u twa po okambo kokuvirikiza. Indjo nguno opuwo u sokuvirikiza, kwa twirika omutengi omuzeu tjinene kove. Posi ya ove omuatje omuzandu wa nḓipara nu, opuwo mu pu twa ri amatu hungire kutja matu kumbu ongumbiro ndji matu undju ku Ndjambi, kutja Ndjambi me tu pe kokutja hapo tu pe eziriro ndi ndi ri ewa, Ndjambi tje ri mo munu kokutja pa omboka kokumba, tu pe eziriro kokutja ma munike, tu sokutoora omatopa tu yarure konganda. Indjo nguno, mundu wa tate, u virikize kovandu. Okuhepa tjinene. Iya, eziriro ndo twa pewa notjiṋa tjimwe twa vangere okukuturwa mokati komuinyo, twa kuturwa mokati komuinyo, nangarire kutja ku na omundu ngwi tji wa sana ngo, nangarire kutja mo ha kuvandipara opetapi, omambo ye ri omawa tji mo rihingire, tji mo tja Muhona, Muhona korive, tji wa hinga ya kasana ngwi. Omundu omuini tji mo utu okuyata ozombaze mbari. Iya, nu muna mbi ri puna ovakwetu vevari, mbu twa kondjo pamwe mba ri mokati kotjiungura tjavehe mba vete nao, muna tji ve esa ponganda mbo pona kauyaruka ponguwo womehe na nongu mba ndje kamwike tjipumba. Va ri mbo, mba ri mbo, nu mba kavakaena kuna indjo opolisi okazuva oripota ndji. Mba kara pona mbo, mba karere puna eṱe, mba utire okutara otjiṋa tji me ku vandiparisa mbo nokutuvandiparisa. Okukara mbo oiri noiri okukamunina mbo nokukakondjisa opolisi kutja mwa tjiti vi, orondu avihe nami ke kara po rumwe, okukara pamwe wa yaruka kolande, nu mba ri mbo full time, okukondjisa otjiṋa tji nokutja omundu ngwi wa kara pamwe kutja omundu epangara, nu u nomuhoko wao. Okutja mba vanga kutja rumwe tji u nokapuriro okuvekorisa mbo. Arikana uriri. U ve korise mbo, ve ri pongoze mba, tu ri pamwe kongoze mba. Tji wa tja kahala oumbo tjo ve korisa, tji mave ya. Kako, okaruveze tu na ro tjinene uriri, ovandu pu ve ri ve kwa ronda omutwaro, nongwaye tji tu hi na okukorisa. Indjee nguno ve ingona mbu mwa nḓiparere rukuru, nambano mbu mamu hepa okuyandipara oviungura mbya rire ovihimise, mbya rire vyarwe. Omundu nambano ngu ma rire omutwaro, ngu ma hepa kokutja mu yandipare. Indjee nguno mu yete eraka kotja opu mu ri mwa nḓipara pu pe ṱeki pe, arikana. Otjiwaṋa matji tokerisiwa momapeta omawa nga. Omahungiro kaye yaruka pongo. Omundu wambo mengi okutwa po uriri. Posi ya mo yarura ondangi ku Tate uriri Ndjambi meyuru kutja tjimwe we tu kutura kutja omutima vya paturuka. Mbe vya zira ovandu twa ra tu vanga. Posi ya matu posa ondangi uriri ku ye uriri. Hapo nu rumwe ovandu tji mave pura, mave pura kutja nu wa kavazewa pi, pu indo oruveze hapo wa kavazewa pi? Arikana omundu weṋu ngwi wa kavazewa pi? Inde ziriro ngunda opolisi kai tu pere tjiri, ondi kutja ovandu mbu twa ri nomuihamwatima nongendo twa kupura nokupura omapuriro omengi pekepeke, ku ve hi na maziriro ku yo uriri, mave tja rutenga mave tji mana ozo investigation poo omakonḓononeno wawo, amave tu pe omaziriro. Mena ngasi mwa tja pa ri novandu mba ri po mba perende, mba isanewa. Mena ngasi rumwe ngahino pu indjo o destination pona pa ri ovandu poo ra pendere, rumwe ngahino ve mu hepurire kutja nu pona pe pi. Kape na, kave tu hepurire potjiṋa uriri. Kongotja kave vangere kutja otjiwaṋa tji tja ri pongondoro tji tja muna ozomahauto zopolisi tji za kurama, mba ra ve perende nokutjita ovideo. Okutja kave vangere kutja otjiwaṋa otji tenge pokuposta kozo Facebook nozo social media, ngunda eṱunḓu nomuhoko kave ha tjivi. Tjinene uriri, tjinene uriri. Ai, okuhepa tjinene kokutja wene mbo, nambano kwa rondo ondwazu ya mbonga, posi ya otjiwaṋa tji ri pamwe na wene, tja tjinga tja ri pamwe na wene, opu tu ri nga mba tu ri mba, matu mu raere ku Ndjambi kutja Ndjambi me mu pe omasa, Ndjambi me mu yandeparise moruveze ndwa rire oruzeu tjinene ndwi. Otjiyandja komukweṋu wina, tu posomore otjiwaṋa tji zuve kutja omundu wa ndipara pu pe ṱeki pi. Ii, otjari tjOmuhona wetu Jesu Kristus atji ye tu ṱiza nga tji twe ya pondondo pu tu ri nai, matji tangwa nokuhivirikwa tjiri. Amen. Ngu ma hungire ngu ri Kamuhike, ngu ri mwiya Tjipumba. Nambano mwiya ndi ngwi ye ve nonga oomama ovanene va kongorerasana, va zu ina imwe. Ovarumendu ovakwatjivi, ovakanavirya kotjuma nao. Otate muatje. Iya, okutja ombuze ondjo ndji Kauya ndji ma kondjisa okutunduuza ndjo uriri. O sensitivity yovandu naiye, kanaa ve yenene kutja vi okuconfirma otjiṋa nda vya tjiti ndjo, o test ndjo katjita mbinde okuconfirma. Posi ya ozoperesende ozengi nḓu ve na zo azehe, maze raisa kutja mape ya rire omukwetu ngwi. Okutja pendje nokutja vi, iye, omukweṋu ngo, ngunda ona ndjo ombrata aihe ya, ndji va katjita ndo DNA nda, okutja ngunda mai mu hakere mbo, nokutoora nga kutja vi, onanga tji mave toora indjo oviungura avihe mbi mbi va kamuna ndjo, pa ri novandu rumwe mba ri mave perende nokutjita vi, okutja oviṋa mbi rumwe atja mu ke vi zuva, mu tungu oviparo nokupehe vi nawa. Nambano eṋe indjee tu kokumokorisira kutja nu mape ya. Okuhepa tjinene, e kambura kutja tjiri, tjiri, otjiwaṋa tje ya, ovandu engete nambari, mba utuka nu mba utuka kweṋe, mbe ya mbu mave puratene, mbu mave zuu eraka rarwe, wina mbu mape hepa kutja pweṋe tji pe na umwe ngu ma takuma, wina ma umbe po kokutja kako mamu confirma tjiri, ke po rumwe, omundu noho mo kutoroka rukwao, tjimuna tji mba toroka. Posi ya atja rira nawa tji pe na umwe ngu ma yenene okuumba meraka rOtjiingirisa, okuyauza uriri kutja kako mamu announce o death yo brother yetu ndja ri ya pandjara, ena tjikwaye. Ma rire nawa tjinene arikana. Tje ri mu ri nawa ku nao. Prosper Kaindjongo. Wa tja vi, mona ndje, ndu vire mbari kokule nokango, wa tja vi? Mba tja vi, noho ma rire nawa tji mwa umbu meraka ndi mari zuva kwa iyo ovandu varwe. Me munu kutja otjivarero tja eruruka tjinene kweṋe noho, atja rira nawa tjinga mwa yauva kokutja kako, meraka rOtjiingirisa kutja mamu hepura ye. Okay, hapo kape na umba. So, kutja okuuta okuza komautiro, poo kako, ondjo update uriri kutja kako mamu confirma noku announce o death yo brother yetu ndja ri ya pandjara, ngunda nai opolisi ye tu raere kokutja orutu rwa munika nu ongu ri ye, nu opuwo otjiwaṋa tji zuve nao, kove ku imba mbi zuva eraka rarwe mbi ri mehina kakazona poo mbi ri pendje. Okay, yeah, okutja, yeah, we're greeting everyone here on this platform who is non-Otjiherero speaking. Yeah, we just came here trying to come and give you update as we're pleading to you guys and asking for prayers, and so we wanted to come to you this evening to come, not really to confirm that our brother is no more, but to confirm that our brother is no more. The police called us earlier on around 3 p.m. They called me as a next of kin. They called me to come and meet them at the police station. And I asked them if they can just tell me the update through the phone. They didn't wanna talk to me through the phone. They didn't wanna tell me the update through the phone because they know it's gonna be a little bit harsh. So then they said I should come there myself. But if I can't come there, I should send anyone that I can trust that can come to the station. They talk to the person. So when my brother, who are just here now, Kauya Rukapo, and my uncle Kamuike, who just spoke now, I called them and I asked them to go to the station, and they met the police at the station. And the police gave them that update that they saw a dead body on the riverbed of Rotham. So they think the body that they think is our brother that we've been looking for, our brother that we've been looking for. And because of the update that we gave last, that our brother went in the station, and after he exited the station after 3 minutes, and the other side, the back side that he went to, there is no camera. So, and the way when you go through the back was only left and right. So if you go through the left, you will be like, they would ask them if they can check the camera. So when you go a little bit further, on the left, or if you go right, they will change the camera a little bit further. But in front of the station there, there is a wall, which behind is a river. So when they said they found the dead body in the riverbed, so knowing that the last camera, the last footage was close to that riverbed, and they mentioned that the public was taking pictures, so that shows that it was in town. That's where the publics are having access to the riverbed, which is the riverbed that we know that, which is in town. So they came to tell us that the body that they found there, they believe is Veno's body, is our brother Veno's body. And we try to stop, or we try to ask them if they cannot, if we can view the body straight away. They said that's not possible. We can only view it tomorrow. So then we asked them, so because it's not viewed yet and it's not confirmed, can you hold on till when we confirm the body tomorrow, or till when we get the DNA tomorrow, and then we can announce to the public that now this is our brother who is actually found on the riverbed. But they said they have the team that is outside there searching for this body, and we have the public that are waiting also. So according to their law or their rule, whenever they find someone they think is the person, they have to put on their website or on the news. So they ask us to talk to our family back home before it's being published on the news. So like now they waited from 3 o'clock, I think it was 3 p.m. They just put on their news now around maybe 10, 15 minutes ago. So that shows that they put in the news that no, they are waiting for the DNA or the necessary things to be done, but they believe that that body is Veno's. And because we sent them six pictures of our brother, so they know, they have the pictures and they have everything, description and everything, and they have the CC camera, the CCTV of the footage of where he was last seen at the petrol station where he bought a couple of drinks, and also at the train station where he went in. So them finding him, they know the clothing and the height and everything. So when they told us that, and they were confident that they think it's our brother, so that's why we came here, so that the status and the media and whatever will not be breaking the news to you in a way that will be shocking to you. Thank you so much. It is indeed an update according to our brother Rostaf Mbaha, a family member, as he confirmed that they believe and the authorities believe, and they are 95% or 99% it is the body. It was a lifeless body of our brother Veno. Okuhepa tjinene ovandu va tate, mu noviungura nu wina mu nondjira ndji mamu kondjo na yo. Indjee mu sokuvirikiza, tu nomauva omengi, tu noviungura ovingi, okaradio wina kake yandera mba, tjimwe okukongora omuyero woradio yeṋu, mau kara kamuhoko tjimuna nai. Nambano nai, kutja tu harenge uriri nokumutatumisa, indjee mu virikize kovandu imba mbu nga mwe yere mba. Nu wina, arikana yauva omuheo mbo mbi mbe ku raere kutja ouhumandu rumwe ku imba vopopezu mbu mave zuvire mba okehi ya imbi na imbi, nu u yandje kovakweṋu wina ve virikire. Indjo ngo nomundu wa tate. Kako, ouhumandu tjiri mba mbe ku zuvira mba, posi ya indo ozongoze nao mu tu me kambura okutona ovandu ko ve yenenisa. Tjinene. Tjiva va ko ve tjiwa, ve tjiwa, posi ya ovengi va pora, twa kondjo okutona, me kambura kutja mu tu ovendjanga mbe ri mba. Mbo vopopezu twa tona ongoze, twa kondjo okutjivisa. Iyaa, ombuze ndji tu vaza nao, nambano otjiungura okuuta. Otjiungura okuuta tji tji hi na kuhepa ongumbiro pove, nangwari tji matji hepa ovandu ve pata omakwamo, ve nyuta ozomburukwa, ve nyuta omaoko kozohema, tu ute okukambura otjiungura tji nambano tji tware komurungu, nambano okuhepa okuuta ovirunga tji ute vi nambano. Okutja twa kutja matu ningi kutja tu kaende pamwe. Matu tja wina ndangi komuhona wandje, okuvati tjongara twa kaondja pamwe. Avihe ngu ma tono okangoze, tji mape hepa ngu me ku zira okukamba otjokurya kongombo ndji roye kutja nu mwa kambura pi, nu ngatu kambure pi, me tja wina, me tja ndangi kutja wina twa kara pamwe mokati kotjiṋa tji. Nambano kana kemwe uriri kara ketu pa ouzeu nao mokuteza poo mo investigation ya ingo omuangu wandje. Ya ri okaṋa ketu komitanda ku tu tjita nga tjiri, tu isa ko oviṋa mbyo, o location yoye kongoze, o i ri mokavaze, mo hepa okutarera kutja omundu ngo last wa ri pi, o location yoye wa ri po kongoze, nai tjiri o location ndji isa ko kongoze. Twi pata kutja i zunda i ye poo i tjita vi, mutu mba ri e kondjo okupaha pona mbo. But then o location yoye, pa kara ouzeu tjimuna mbwi, o location yoye kai na kuyenena okutjiukwa kutja wa ri po last, mena rokutja wa disable o location yoye. Oviṋa mbyo oviṋa tjiri mbi matu sokuuta okutara ko. Ongoze yoye mo paha kutja o last wa ri ruṋe, onomora oyo nandi tjinga posi ya indjo ongoze i nokuraisa kutja o last ya ri ruṋe, o WhatsApp yoye kai na kuraisa kutja when were you last in WhatsApp, wa disable otjiṋa tjorukwao tja private, o katji munika kutja wa ri ruṋe ko WhatsApp. Ku na nga ina oviṋa mote, posi ya oviṋa tji vya karira tjimuna mbi, poo tji we keya mouzeu tjimuna mbi, u kaeta omananeno omazeu, rumwe ape kaetisa kutja rumwe nandaku wa ri pona pu mo hepa okuyamwa, ape kaenda pamwe, ape kakara tjimuna mba, mena rokutja handje ove ko na wa ri nomuano wokuvazewa. Ongoze yoye kutja wa twa mo onomora iṋe poo wa twa mo onomora iṋe, indjo ongoze oini, o last location yoye, orondu tji wa paha indjo o network usage yoye, mai karaisa o IMEI yongoze, o serial number yoye, ndji wa turisa po kutja indjo ongoze ndjo last ya ri pi. Orumwe otjikakarata tji wa imbirahi poo tji wa tjiti, ai kaetisa kutja kako na omundu ngu pahere mo location ndjo ma ri nongoze yo last, opu ya kisire poo pa katwire kotjatjira poo pa katjitire vi. Poo nangarire rumwe ongoze yoye ya vakwa poo wa yekwa, omundu warwe ngwa twa kotjatjera ngwa kisa o location yongoze, mai raisa kutja omundu ngo wa ri pi, otjiwa kutja mo kapahera pi. Nambano tu isa ko ozo location zetu, hi na kutja ze tjita vi ozo location tu isa ko nḓa, tjazupa oviṋa tji vya kakara mouzeu tjimuna mbwi, o ha tjiukwa kutja nambano ngo tjiti vi. Pe nongoze yandje imwe ndja pandjara, yo ndja pandjara, o last location i mbe ri momatjana. O last location ai raisa kutja ongoze ndji ya ri ko China, ongoze yomukanda wandje ndja pandjarisiwe mba, ai raisa kutja o last location yayo ya munikira ko China, tji mo request indjo nandjo. Okutja otjiṋa tjimuna tjo tji wa requesta, mai ku raere kutja ongoze ndjo last pu ya twire kotjatjera pe pi. Nambano oviṋa mbi tu isa komitanda mbi, ngatu ute okutara kotjiṋa tjimuna tji, tjiri tjiri omundu ngahino u isa ko tjere ohepero rumwe ndji mo tjiwa kutja ohepero yaiye. Otherwise, oviṋa mbi ai kaetisa omaunguriro omavi poo ouzeu oruveze tji rwa kasana tjimuna mbi. Okunene okuhepa uriri, me kambura kutja tjiri tjiri okana okakarimbo tjinene kwa hingire, ngorondu moruveze tjinge ndwi pe karira ouzeu okutja rumwe pe kare ombuniko, poo pe kare otjikweṋe otjipangise kutja tji mo pahewa handje kape na otjiṋa tjimwe tji matji raisa kutja nangarire u ri munda uṋe. Okuhepa tjinene, me kambura kutja mutu ami nguno ngwi mba mana, orukuru okukara nomapuriro omengi, orukuru okumukanda. Mena ngasi ombuze ndji ri yo ndji ri onahepero mwa eta wina kehi yoradio novakongorere. Matu tja ndangi wina kweṋe kokutja mwe pe mune ounahepero okuungurisa okaradio keṋu, okeṋu, orondu aruhe mbi tja katu na kutjiwa kutja oruṋe ndu make kakara kombanda yomatumbo yetu. Opu mbi zu kutja okeṋu, naruhe me tja okeṋu, orondu eyuva rimwe mutu make karira ondjamo. Nambano twende mu hinge mu kavaze nawa. Kotji ya uza rukwao kutja mu ri pi, rumwe orondu mba munu pozokomenda nḓu maze pura kutja arikana eṱe tu ri mozondendera nu mu ri pi. Kotji ya uza mbo, tje ri rumwe mu noandresa ndji mamu tjiwa, kamu tjitwa ko mba kutja kako nu mu ri pi, ngahino mongurova ndji. Ozongama za verwe vi ove, orondu tjiva mave munu kutja kako eṱe tu ri popezu, kurama pe ye okutokerwa uriri. Me kamuna kutja okaflyer ngo ka ryangere ko missing person ngo. Okay. Ka ri nozonomora zongoze, tji wa paha onomora imwe mai tja okau yaruka ponguwo wandjo. Mutu tji wa paha onomora indjo, poo indjo yarwe ndjo, ya kau yaruka ponguwo wandjo uriri tji wa paha. Mutu ene ku pa o location kutja tu ri pi. Nu ngunda o location kaya kurama, ngandu ku kau yaruka tja uza okutuna omavari utatu ma kondjisa okutuna. Kutja andi muhuka, mena rokutja muhuka kape na omahaameno, tji wa tono konomora kau yaruka po poo ondjandje, matu hakaenene, ngaa mondoropa matu katara indjo ingo mukwetu ngo, matu ke mu tara, handje mbu mave ya momayoro nga natu kahakaenena mbo mondoropa. Tji twa zu mbo atu tara kutja matu i po kuzambo. Okuhepa tjinene, ndji se mbi virikire kweṋe, neṋe wina virikire kotjiwaṋa opuwo tu mane. Nokumuhuka noho wina tji twa zu nokukatara okambuze matu yeta kove, o tjanga ko page yoradio, kutja rumwe kape karire omaisaneno kutja o tjanga ko page yoradio, kutja auhe nao muhuka nao kakondja okuumba okaho ko page yoradio mbo nao. Okuhepa tjinene. Ndangi, karee po nawa. Ndangi, tokerwe. Iya. Okunene okuhepa mupuratene wandje. Ombuze oihamise tjinene. Ombuze oihimise tjinene. Ombuze ondetarise tjinene. Nu kurama mbi mu pe omuingona Erika Kamahwa, ma tje owami omuyenda me hindi. Kambura nai. Tjokunene okuhepa, mupuratene wandje omutakame, mokaruveze ku karirwe okazeu tjinene, mokaruveze koruhoze, mokaruveze ku kahanduva ovandu, mokaruveze ku kapungarisa ovandu mba ri amave undju okuzuva ombuze ya mundu omuwa. Oko kuzeu tjinene moruveze ndwi, mupuratene wandje omutakame, kokutja ongumbiro ndji twa ri amatu kumbu nokukara nomaningira nokuundja, kokutja arikana muatje wa ngoma, tu kotorera ngunda yomuṱiṱi omutanda, pa kaputauka, tjeri wa zunda u mu isire tu kotorere. Ndjambi wa tja, ongumbiro yeṋu me i ziri, nu me i ziri momuhungo warwe, me mu kotorere mongaro yarwe. Ponao, mupuratene wandje omutakame, otji matu yauva omambo ngu maye zu mba, kove ngu mo zu nokuhita, ngwi ku tu vaza mba. Otjikutu tja Mbaeva matji hepura onḓiro oihamise tjinene, onḓiro ya tjimanga, onḓiro ohanduze, onḓiro ndja temisa ovengi tjinene yomuatje omuṱiṱi nomuzandona, ngwe ya kozombaze, me ye nguno ngwi me ku ponda, me ye nguno ngwi me ku nikora, me ye nguno ngwi me ku nikorere omangumba mondjatu, me ku nikorere ovikokotwa mondjatu, otjovandu tji ve ye okuyekuponda. Moruveze ndwi, mupuratene wandje omutakame, eveno nga, eveno Mbaeva ke tji po. Okutja otjikutu ove ngu ri mba, mukwetu, ove ngwa ihamisiwa maironga, orondu ko na indi umwi, mba tjere ko na indi umwi, omairo we nomapandjarero we ya eta oruhoze mokati kovandu, ya pendura ozongama ozengi mokati kovandu. Ponao wina, mupuratene wandje omutakame, otji matu yauva kokutja wina, otjikutu tje kutuyauzira nokutuhepurira kokutja ozoperesende 99 mave tja orutu ndwa kavazewa poruveze ndu va zu nokutwa po. Omuseka nongaro nomuhapo nombuniko ye mave sasaneke noviperendero mbi va pewa, mave sasaneke nombuniko yomukwetu ngwa razengi. Nu otjihihamise tjinene maku za wa kavazewa poruveze romeya ama tendeza, wa kavazewa poruveze romeya, nu opa kavazewa. Otji matu tja, moruveze ronḓiro, Mukuru nge mu hindire ondjamo ye. Moruveze ronḓiro, Ndjambi nga yere omeho we kombanda yeṋu, Ndjambi nge mu yandeparise. Me tjiwa kokutja twa handuka, twa uruma, orondu twa ri amatu munu kokutja omuatje omuzandu wa karyanga ma kotoka. Twa ri amatu munu kokutja omuatje omuzandu wa kapikapika ma kotoka. Twa ri amatu zuu kokutja omuatje omuzandu nu ngahino wa pandjara uriri nu ma kotoka. Posi ya ndina mba tjere matu kumbu ongumbiro ndi matu undju eziriro ku Ndjambi, eziriro ndi Ndjambi ndi ma munu kutja ondiriro. Posi ya eṱe matu kumbu ongumbiro ya mundu omuwa, kokutja Mukuru tu tjariparera, Mukuru tu tjariparera nu tu kotorere veno. Mupuratene wandje omutakame, otjikutu matji tja veno wa kotoka, nu ke na mundu ma hingirisa. Veno wa kotoka, nu ke na tjiṋa ma tjiti. Ozoperesende 99 otja tji twa raerwe i yotjikutu, wina otja tji va raerwe i yopolise kokutja mbi va tara, ozoperesende mave pe ozoperesende 90. Okutja ozoperesende ozengi tjinene, opu va zu okuumba komirari vyao, ku ve rapota kokutja kako, omundu ngu va ri amave paha wa kavaza poruveze rwarwe nu e he ri nawa. Otjikutu pu tja zu okuyamba, tje kurihepura nokumuraera kokutja otjo tjinga tja ri amatji ningire kweṋe, otjo tjinga tja ri amatji riheke kweṋe kokutja arikana tu kumbire. Geliefde broers en zusters, geliefde luisteraars in de vier hoeke van die wêreld. Dit is 'n spesiale program wat ons die familielede van Baeva, die familie van die broer wat verlore geloop het in die land van United Kingdom. Hulle het vir ons gesê, hulle het skokkende nuus vir ons van hierdie namiddag gebring om sê die broer is gevind, maar hy is nie meer met ons nie. Die broer is gevind en hy kom nie weer terug huis toe nie. Die broer is gevind en sy stem is toe. Sy stem sal nie meer gehoor word nie en hy is nie meer met ons saam nie. So asseblief, neem kennis daarvan dat die broer wat verlore was in United Kingdom, naamlik Yevenonga Veno Baiva, hy is nie meer met ons nie. It is indeed with sorrow and heavy heart that the Baiva family have just confirmed and announced the passing of brother Veno, who was missing a couple of weeks ago. The body has been found and it is confirmed, it is announced to the family that 99%, or they have a strong belief that the body that has been found is of Veno Yevenonga Mbaiva. So for those who doesn't understand Otjiherero, please, that is the shocking and stressful and depressing news that we just heard from the Baiva family. Okutja moruveze ndwi hi na kuvanga kutja tu rire ovari tjovandu mbu twa handuka tjinene. Posi ya etje tja ngatu mwine kumwi nu tu undje ku Ndjambi. Ngatu mwine kumwi tu ripete ku Ndjambi. Ngatu mwine kumwi mu yere omeho weṋu ku Ndjambi. Ndjambi ongu tona, nu Ndjambi wina wa sorana nde tu ihamisa. Okutja omapitisiro ngo me kambura kokutja opuwo ya yenene. Me kambura kokutja mutu mba toroka. I have translated in every language. If you are here and you speak Afrikaans, I did give you an update in the briefing that we get from the family just few minutes ago. Also in English, they did, and also I've confirmed just a couple of minutes ago that a brother who was missing in the United Kingdom, a Namibian brother, Otjiherero speaking, who is known by the name Yevenonga Veno, is no more. He was missing in United Kingdom, and the body has been found and he is no more. Okutja me kambura kutja opuwo, omambo nga onge ri wo. Nu matu tja yandipare, yandipare kokutja moruveze ndwi pe na nai. The family members and friends across the globe, those in Botswana, those in Namibia, and those in United Kingdom, please receive the sad news as we have been announced by the family. Receive the saddest news in this Friday evening. It has become a bad Friday, a sad Friday. Many people was hoping that he will be found. As a young man and a young man full of life, he shall be found and he shall return home. But unfortunately, it is not the case. God have responded in a different way. God have responded to the family in a different way. God have responded to St. David Church. God have responded in a different way that he is no more. Okutja me kambura kutja opuwo nao, posi ya otjihihamise tjinene. Otjihihamise tjinene, orondu Ovengi va ri nomaundjiro, posi ya kutjiwa va ri nomaundjiro okuundja ku Ndjambi kokutja, Ndjambi matu undju kove, ngu ri omuzire omuwa ove. Mape yenene eṱe tu vanga, mape yenene eṱe tu riheke kokutja arikana tu kotorera, posi ya omundu auhe u nomaisaneno we, omundu auhe u noruveze rwe, otjiṋa atjihe tji noruveze rwatjo, otjiṋa atjihe tji nongaro yatjo yomaandero. Onai tji matu tja, ngatu tje ii ku Ndjambi, orondu wa vanga nao. Ngatu tje ii ku Ndjambi, tjikutu tja Mbaeva, itje ii ku Ndjambi nomitima mbi hi na kuyakura, nomitima mbya ihamwa, orondu ka hungirwe, omuatje womuhonge, ka hungirwe, nu wa kaenda uriri, nu a ha kotoka. Okutja opo mbo pu nga pa zu omuatje wa Mbaeva kokutja oviungura nambano mavi rondo kepoha, oviungura nambano mavi rondo kepoha ku ngamwa mokurirongorera, tjatji nga matu tjiwa. Epuriro enene ndi ri po mari tja, vakwetu omitanda, vakwetu ovanatje mbe ya okuponda, vakwetu ovanatje ko Canada, vakwetu ovanatje ko UK, Mukuru ekuva ri ri pi ndi mari ke ndi? Mukuru ekuva ri ri pi ndi mari ke? Erero ra ri pomuatje wa Hipikuruka, nai matu zuu vyarwe ko Canada, nai oombi, Mukuru ekuva ri ri pi nu mari ke nga pi? Arikana mari ke nga pi? Muatje wangu, mekuva ndi mari ke nga pi? Kotji tu hokorisa rumwe ozondjira zetu tji za kotovara, tu hokorisa ngahino tu nyaturure, tu hokorisa muatje wa ngoma. Twa pungara, twa uruma, hapo nu nga pi, ekuva ndi ri ri pi nu mari ke kutja ri tjite vi? Posi ya ngunda matu pura nao, ngatu yere omeho wetu ku Ndjambi, tu tje Mukuru ove ii, ove wa sora nandi wa ihamisa. Mukuru ove wa sora nandi wa tono. Mukuru ove wa sora nandi wa ningota. Matu undju kove nu matu panḓere pove nu matu undju kokutja Mukuru nga rire ove erike ngu mo tu ziri, nga rire ove erike Mbara ngu mo tu pe omasa. Tjikutu tja Mbaeva, twa kamba motjinyo, katu nomambo. Twa ri matu undju okati korutu, posi ya kanaa karinga kako. Kanaa karinga kako. Posi ya okukeya okati korutu nga. Ngatu ripukumune nu tu sekame tu kute ovindera vyetu. Ngatu ripukumune nu tu sekame nu tu tje Mukuru ii. Posi ya indjee tu tjange embo ndi retu, ndi ngatu tjanga, ndi twa tjanga pomuatje wa Kazekundja, ndi twa tjanga komuatje wa Hembapu ngo muzandu, ngo muresho mao kotjitaka ngu twa tja matu mu yarura konganda. Vandu va tate, indjee tu tje, ove nongangu okuyaruka, mo yaruka konganda. Ndangi kutja ngahino twe ku munu, ko karirirwe ozondera zomokuti, ko karirirwe oupuka womokuti. Ndangi Ndjambi kokutja ii, eziriro roye re ya, posi ya ri nombuze ombwa yokutja twe mu munu, matu hahiza. Twe mu munu, matu umbu ohama. Twe mu munu, matu peta oviuru kokutja ii, Muhona, otja pu wa vanga, otja kombango yoye. Indjee tu tje, ove nonga matu ku yarura konganda. Indjee tu pate nembo ndo ndi matu riyandiparisa na ro, owina otjikutu tji matji puratene tji tjiwe kokutja ove nonga mo yaruka konganda kotjimuna tji twa yarura ovakweṋu. Ove nonga matu ku twirike mondero otjomutwaro, mo yaruka, twe ku paha twa ngundipara, twe ku yevaeva nu twa ngundipara, posi ya moruveze ndwi twa zuu kokutja pu u ri kapu u sokukara. Twa zuu kokutja pu u ri kapu wa ri. Twa zuu kokutja pu u ri kapu nga twara, atu nangasi pu ma vazewa. Posi ya ii ku Ndjambi, ii ku Muhona, ngatu tje vi. Otjiṋa atjihe tji noruveze rwatjo. Twa ri nokaruveze kokukara puna ove nonga. Twa ri nokaruveze kokunikora, kokuyora pamwe. Nu mbo mombapaiziro yeho, onḓiro ya hakana ove nonga. Otjikutu tja Mbaeva, mombapaiziro yeho, onḓiro ya hakana omuzandu na weṋu. Vakwetu ovakambure ovakwetu, ozombongo zovayapuke, ozombongo zovaapostele, ngamwa amuhe mbu mwa ri pamwe, mbu mwa nyandere pamwe, ouṋepo wombongo Stein David ya tate Mbaeva, amuhe mbu mwa temwa, mbu mwa uruma. Ii, komuatje wa Ngoma. Ii, onḓiro ya hakana ove nonga. Wa kavaza poruveze oruhimise tjinene. Posi ya indjee tu pete omeho wetu tu tje Mukuru ndangi kutja we tu pe ovihupe kokutja tu tanaure tu yaruke. Mukuru ndangi we tu pe ovihupe kokutja ovandu ve kamune, ve kahahize, nu matu tja yeveno nga matu ku yarura konganda. Twa zuu nu twe ku munu, matu undju omambo ye zikame kombanda yanao, posi ya twe ku zuu kutja kako, ove omuinyo wa kapokera pi. Nu matu rongere, matu kutu ovindeera vyetu, matu rongere, matu randisa omakende. Otjikutu tja Mbaeva katji na okurikera omakuya, katji na okurikera omahuno. Yeveno nga matu ku yarura konganda. Arikana indjee mu tjange kokutja yeveno nga, arikana muatje womuhonge, matu ku yarura konganda. Okaruveze okazeu tjinene, mupuratene wandje omutakame, ku matu vanga kutja tu virikize nomambo ngu matu vanga okurora. Arikana rukuru okuvandipara, omundu wa ri pamwe novandu. Omundu wa ri pamwe novandu. Omapuriro omengi tjinene, kokutja nu pe ya vi, nu ape tjiti vi, nu yeveno ngo tjiti vi, nu tji wa zire mbo, pe ya vi u wire mo, nu yeveno nga wa ri pamwe na uṋe, nu ngwe ku tji, omapuriro omengi tjinene. Posi ya moruveze ndwi kaye na omuzire. Yeveno nga ngu mamu vanga okuravaera kutja yeveno nga wa tjitire nao. Arikana ke na kuzira. Ke na kuzira, u ri poruveze nambano pu ma karara parwe. Me ke mu undjira kokutja arikana mu karandise omakende. Me ke mu undjira kokutja arikana nu mu ndji yarurire konganda. Opuwo me tu okuyaruka ku tate. Opuwo me tu okuyaruka konganda. Hi na okukotoka kweṋe. Ndjambi nga tangwe ngu me tu pa outoṋi mo Muhona wetu Jesus Kristus. Indje tu kumbe pamwe. Muhona wotjari, moruveze ndwi oruzeu ndwi. Muhona, ove ngu tu tjiwa, ngu mo tjiwa ourekoto wetu, ngu mo tjiwa osekameno yetu, ngu mo tjiwa kokutja eṱe twa utwa po navi, twa utwa po mongaro ndji we tu mema na yo. Mukuru, eṱe mba mokati koruveze ndwi. Eṱe mba twa worongana mba mokati kongurova ndji. Matu riyandja kove, Mbara matu riyandja kove, matu undju kove, orondu matu tjiwa kutja Mukuru omasa woye ya kapita ounongo wetu. Matu tjiwa kutja Mukuru omasa woye maye tu ṋingaparisa. Matu tjiwa kokutja twa handuka mominyo, Mbara, katu na kutjiwa kutja ngatu tje vi, katu na kutjiwa kutja ngatu tjite vi. Posi ya matu undju kove, ove ngu ri omupangure omusemba ove, ove ngu ri ngu mo tu pe omasa ove. Matu undju kove, indjo u puparise ngamwa, indjo u puparise omitima vyetu mbya nyaika, indjo u puparise omitima vyetu mbi mavi toto ombinḓu, indjo u ropore ereke roye kombanda yovakwetu mba zepaisa, kombanda yotjikutu tja Mbaeva, kombanda yomapanga, ovakumbe ovakwao mbu va nyanda pamwe, omitanda, omakura we ngu va nyanda pamwe. Mukuru, twa zu ombuze ohanduze tjinene nu eziriro oro ndi nga twa ningiriro kove. Atu tja nu tu pa omasa, nu tjinenenene, tje ri mo tu pe eziriro ndi mari tu ihamisa, tu pa omasa kutja tu yandipare nu tu tjiwe kokutja Mukuru, pove opo pawa. Tate, matu totisa ombinḓu yoye ndja tota kohimbi ya Ngorongota, matu totisire kombanda yotjiwaṋa tja Mbaeva, matu totisire ku ngamwa auhe ngu ma pupakana omahoze, ngwa ihamwa, orondu ke na indi momutjiwa, ke na indi omwi we mu zuvire rukuru, onḓiro ndje tu ihamisa, onḓiro ndje ya moruveze oruvi nu twa kamba motjinyo. Mukuru, twa hara omburuma, ovanatje koCanada va hara omburuma, ovanatje koUK va hara omburuma, kave na kutjiwa kutja ekuva ndi mari kisiwa iye, ekuva ri ri pi, nu mari kingapi. Muatje wange, omapatururo otjikamo tji, paturura otjikamo tjonḓiro tji tji tja paturuka, twa utu okuhanduka, twa utu okuuruma posi ya ngunda matu handuka, ngunda matu uruma, Tate, tu pa kokutja tu ku pahe ngunda tu nokaruveze. Tu pa kokutja tu ku pahe, nu tu pa kokutja arikana Ndjambi, tu pa kokutja tu ungure ouwa mokaruveze katjimanga, orondu katu na kutjiwa kokutja hapo ma ririre ruṋe retu. Tu pa kokutja tu ungure ouwa ngunda pe nokaruveze, ngunda matu sora, Mukuru tu vatera nu tu yandiparisa, nu tjinenenene monḓiro Mbara, u tu hindire ondjamo yoye. Tate, yeveno ngeengo. Otja ngu wa hokorisa Amsterdam kutja ondjira mai rire ndjo. Tate, yeveno ngeengo, matu yandja kove, tja tji we tu yeka, tja tji wa kambura, otja tji wa yeka otjikutu tja Mbaeva, we ve yeka omapanga, omakura, yeveno ngeengo, nai va katwa poruveze rwarwe pe ha sokukara, ma zezerere poruveze mbo, me ke tu undje, tu keriheke nu tu kakurame pamwe ombomi, kokutja tu tje yeveno nga matu ku yarura konganda. Mena rOmuhupise Jesus Kristus, otjari tja Muhona wetu noruwano rOmbepo Ondjapuke nga tji kare kombanda yetu, nopamwe na eṱe, nopamwe notjikutu, na kove auhe ngwa ṱunu omairo womuzandona wetu ngwi. Mukuru ove ngo tangwe, ngo hivirikwe, nandi we tu hihamisa, ove ngu mo tu pe outoṋe mOmuhona wetu Jesus Kristus. Amen. Okuhepa tjinene, omupuratene wandje omutakame. Me yauva, ngunda mambu posi wa amena, okutja Mukuru tu tjariparera. Me yauva kokutja kove ngwa ombo, ngu hi na kutjiwa kutja nopoṋa pe na iye pu pe nomahozu omengi. Arikana, twe ku raera ombuze ohanduze, twe ku raera ombuze ohimise tjinene. Twe ku raera omuatje womuhonge kokutja omuatje womuhonge ngu twa ri amatu paha, ngu twa ri amatu tjingi mba, wa kamunika nu ke na kukotoka ku eṱe. It is with heavy heart and disbelief that the Baeva family have just announced the passing of a brother who was missing in the United Kingdom, namely Yevenonga Veno Baeva. The image is behind me. Those who remember that image circulating on social media and all the platforms, it is indeed with a heavy heart that we are confirming the death of that brother, the death of Yevenonga, and the passing, the tragic passing of Yevenonga. Therefore we say amen. Therefore we are saying amen. Amen. Ndjambi otja pu wa vanga. Amen. Amen. Ndjambi otja pu we tu ziri. Amen. Amen. Muatje wa Ngoma moruveze ndwi ndwa rira oruzeu tjinene. Amen. Katu na kutjiwa kutja ngatu tje vi, matu nyomborora nokukwenena ovandu uriri, twa handuka twa uruma orondu ngu ha riri mba ke na muinyo wa ṱa. Tate, matu tja amen kombuze ove ndji wa munu kutja ondji ri yokutupa. Matu tja amen, tu yende konganda tu kakute ovindeera vyetu, tu kerirongere. Matu tja amen. Mukuru otjomukarere woye, me riheke kove nu me tja amen mokaruveze nga, kokutja u tu yandiparise. Indjee tu karere vasuverwa, matu nyomborerisiwa omburuma uriri, matu nyomborerisiwa ozongama. Indjee tu karare, posi ya mbe mu raerere kokutja matu ningire otjiṋa. Matu ningire otjiṋa, nu matu ningire otjiṋa nu nombango, matu ningire otjiṋa ku Ndjambi. Mba tjere ngave ye mba, otjikara tu ye ka, ngave ye mba pomukarere wave kurihekenena mba, opu va kotoka, otjovandu mbu twa tjiri arikana matu undju kove Ndjambi. Posi ya ombuze ndji va kotora kambwa kako. Posi ya matu tja ii. Yevenonga kawetu rukwao. Kurama, mbi twa po outangero uvari utatu, nu tu ye kuvirikisa ngunda mamu tja ngo amen, nu ngunda mamu tja amen, Yevenonga matu ku yarura konganda. Arikana ngatu yarise nomutongatima, nomahoze ngu maye pupu. Me tjiwa kutja tje ri eṋe mamu pupakana omahoze. Me tjiwa kutja tje ri eṋe mwa handuka orondu eṋe ovandu. Arikana amu vanga okuyandipara mominite imwe, amu vanga okuyandipara moruveze rwa tjimanga. Yandiparee, posi ya amamu pupakana omahoze yokuzemburuka oviṋa oviwa mbi mwa ri pamwe nomukweṋu. Yandiparee, posi ya amu hi na kupangura Ndjambi kokutja Mukuru ongwaye tje ri ye, Mukuru ongwaye tje ri oruveze ndwi, posi ya Ndjambi wa tjiwa kokutja ma tjitire tjike. God knows why. He have the reason and he have the answer. We were praying for an answer. We were praying for God to reveal his way about. God answered our prayer, but in a different way. God said yes, but in a very different way. Not the way that we wanted, not the way that we were anticipating, not the way that we thought we will get a response for our brother to return back to us. Yevenonga is returning back in a very different way. Yevenonga is returning back in a very sad, sad way. But yes, we say yes to the Lord. Yes. Amen, Father, because you did this. You did this unto us, Father. You said yes. You thought that it is better, the better response, the better answer is this one. Therefore, Father, we are not here to question you, but to say thank you. At least we have his remains, Father. Kazengere ke na kukariwa i yozondera zomokuti, kazengere ke na kuirira koṋa pu tu hi na kumumuna. Otjikutu nandi tja ihamwa, omaṱupa nonyama yomuzandona weṋu matu kotora konganda. Mu kamune nu mu kahahize. Posi ya indjee tu riṱune nu tu rirongere, orondu katu na kutjiwa kokutja hapo ruṋe. Katu na kutjiwa kokutja oruṋe. Orondu ma tja karee nawa, ami mba kondjo mba mana omautukiro. Karee nawa, ami mba kondjo mba mana omautukiro. Katu na kutjiwa okaruveze ngo komuinyo tji wa ri amau piti, kutja wa ri ama tje mena tjike. Notjikwaye tjinga tja etisa omairo we nga, katu na kutjiwa, posi ya matu tja, Mukuru ove ngwa sora, nga rire ingo motupamasa. Kambura nai. Otjikete ku nomaturiro omengi, nu andakuzuka po, nge tje raera eṋe. Mbe i nu me kotoka, mbi ye kumutwara ami ku mbi ri. Me tjiwa onḓiro yandje, na oruveze rokuṱa, novaengeli meyuru wina kave i, pendje na Ihe omuini meyuru. Mukwetu suva nawa, kaende nawa mohange. Otjinyo omahahu. Ena ri Maṋyolo. Ena ri Maṋyolo. Ena ri Maṋyolo. Ena ri Maṋyolo. Kamwari nomeva, kamwari. Kaunaune na Mose. Kaunaune. Kaunaune. Okunene okuhepa omupuratene wandje, kurama omapitisiro wetu nga tu ye manene mba. Twa kaenda nongurova onḓeu tjinene mokaruveze ketu nga, mupuratene wandje omutakame. Posi ya indjo opuwo tu virikize. Twa vanga okumutika nomatangero pekepeke nao, ngu mai zu pongo ombongo yo Stein David, ya tate womukwetu ngwe tu esa, nu wina ngwa ri okambepo okuura mu yo. Posi ya moruveze ndwi nai, ondja twa po orukepo rutama, opu matu zu kokutja wina i mu tike nao. Kove ngwa senine okuya, arikana mupuratene wandje omutakame, owami omukarere weṋu omuhange Hepe Kauvi. Twa ri twe ya mba, okaruveze ka ningirwa i yOtjikutu, tjambaha twa ri nomuzandona wetu ngu twa ri amatu paha mehi ra Kakazona. Ombuze ohanduze tjinene ndje ya ndje tu vaza moruveze romapeta ndwi. Otjikutu tje ku tu hepurira kokutja kako, omuzandona wetu ngwi wa kavazwa poruveze rwarwe, norutetarise noruihamise tjinene, nu ke tji po ke na muinyo. Okutja omupahewa ngwa ri ama pahewa, tji matu hungire nai, wa munika, posi ya wa munika e hi na kukotoka kweṱe. Kove rumwe ngwa vanga okuzemba kutja ngahino okaperendero ka ri ku kasana pi, okaperendero oko ngo, posi ya ku nga ka ri ka tjangwa kokutja missing person. Ku kara make yarisa ombuze kutja matu paha omusuverwa wetu ngwi, ye ve nonga ve no mbaeva. Posi ya moruveze ndwi omapehero ya manuka, wina otja kozopolise, otja kOtjikutu tji tje kuzikamisa. Ozoperesende zokutja ongu ri ye ozengi tjinene, ngandu tji va isana vopopezu kutja ve kutara nu ve kuzuva ombuze kutja twa munu orutu romukwetu, twa munu orutu romundu, posi ya ozoperesende 90 notjihupe. Ovikaṋena avihe ku imbi mbi mwa ri amwe tu pe, ovikaṋena avihe noviperendero avihe, eṱe kweṱe tjinga twa tara, orutu ndwi ru sokurira romukwetu Evenonga Veno Mbae. Okutja tji matu hungire nai, mupuratene wandje, ombuze ndji twe ku hepurirwa i yOtjikutu, ape ozominute 30 nḓa kapita, okutja omapehero ya manuka, moruveze ndwi nai twe ku hepurirwa onḓiro yomuzandona wetu kokutja Evenonga Mbaeva ke tji po rukwao, wa ṱu, wa ṱu onḓiro ya tjimanga noihamisa nombi tjinene. Posi ya ondjisiro yarwe yokomurungu, Arikana okutja matu undju kotjikutu. E tje ningira kokutja arikana ngatu slow down momapuriro ngu matu pura, me munu momapuriro pekepeke ngu mamu pura mozokomenda. Tjiva ii, tji ri ozongama zeṋu tjovandu. Posia e tje ningira kokutja arikana ngatu zuvire pamwe ombuze ndji twa eterwa ndji. Ngatu zuvire pamwe ombuze wina opolisi ndja umbu ko website yawo, ndji mai hepura nokuyeuza kokutja ve nozoperesende ozengi kokutja orutu ndwi nga rwa munika oromukwetu, omusena kwetu, omuangu wetu, orumbi retu, omuatje womuhonge Venonga, Veno Mbaeva. Okutja arikana omapuriro tjiva rumwe kaye nomuzire, otjikutu kanaa tji zire omapuriro ayehe ngo mamu yeta kutja wa ṱire pi, nu wa ṱu iye, nu wa tjitwa iye, nu wa tjitwa i uṋe. Omapuriro ii omengi tjinene ngo mamu pura, posia moruveze ndwi e tje muna kokutja arikana ngatu nga matu yarura ombura omapuriro omengi. Orondu nai imba mbe sokuzira omaziriro nga, ovandu mbe ri momburuma, mbe ri moruhoze, mba handuza onḓiro yomukwetu ngwi. Okutja kape na ngu me ya okuyekuzira, nu wina otjoradio, arikana kape na kuye okupitira ngamwa explanation eṱe ndji matu hepa, kokutja wa ṱu i uṋe, nu wa ṱire pi, nu ongwaye tja ṱu, nu wa tjiti vi. Arikana mbyo, kokutja tu yandje ondengero konḓiro, tu yandje ondengero kotjikutu. Omaziriro tjiva nga kaye zirwa, nu kaye na okuzirwa ko social media okuyandja explanation ngamwa ndji mai yandje kokutja pe ya vi nu pa tjiti vi. Posia nai ngatu zuvire mbo uriri kokutja kako orutu poo omukwetu ngu twa ri amatu paha. Ombuze ndja kotoka kweṱe kwa zu wa munika nu ke na muinyo. Okutja tu yare nawa erwe mbina, arikana tja irira otjikutu tji matji pura omapuriro ngo, nu tji matji raerwa pondondo ndjo. Eṱe rumwe tu raerwe kombunda, tjeri tu sokuraerwa, ii, tu sokuraerwa, tu nozongama eṱe omapanga. Posia arikana me ningire kokutja ngatu poparise omapuriro tjiva ngo matu pura, kape na omuzire moruveze ndwi, meyuva etenga ndi, kape na omundu ngu ma kurama a explain omapuriro ngo. Nu rumwe tji ya purwa tji ya rire omengi, rumwe maye purwa momburuma, ii, pe ri nawa, posia arikana okuriheka uriri otjomukarere weṋu, kokutja rumwe atja tu ṱikonaparise omapuriro nga, tu zuvire pamwe nu tu undje okaruveze pe pore. Ngunda oruuma, oruuma orungi tjinene kombanda yotjitauva, omburuma onyingi, arikana omundu wao nu, ovanandaasi ngahino ma kotoka me kukaenda komurungu nokuponda, me kukaenda komurungu nehupo. Posia moruveze ndwi twa raerwa kokutja Venonga ke na kukotoka, nu ke na kukotoka otjomundu. Nambano wa kotoka otjoviungura, wa kotoka otjomundu ngwa pata omeho, wa kotoka otjomundu ngu hi na kuhingira, wa kotoka otjomundu ngu hi na kunyenganyenga. Nambano we ya momake wotjikutu, we ya momake wouhonapare, kokutja otjikutu tu kondje nokuponda otja tjinga tu tjita, kokutja omukwetu wetu ngwi tu mu turike otjomutwaro maaruhe konganda ma kasuverondu. Oruveze ndwi, Venonga kawetu rukwao. Wa konda komaendo, ma kakonda komaendo. Posia eṋe, etji tja ngunda atu hi ya pura, ngatu ṱo kungunda atu handa omapuriro kaṱiṱi ngunda orukuru, posia tu kumbire, nu tu kumbe tu tje ndangi Mukuru kutja we tu pe, posia we tu pe omuhingo mbu tu hi na twa ri amatu vanga, posia oweṱe uṋe okukupura. Indjee tu rare, opuwo ra toko. Mukuru nga sere ondaya kweṋe nu me mu pe omasa. Mukuru nge tu pe oruveze rokutja tu pahe ouwa, tu pahe orusuvero, nu tu kute ovindeera vyetu. Orondu ekuva ri ri komuze, ouye mbwi kawetu ouhandura, matu ṱu, matu kapita. Arikana ku ngamwa ngu notjiṋa okutjita, ku ngamwa ngu notjiṋa okuhingira. Indjee tu hakahane okuhingira ouwa, indjee tu hakahane okutjita ouwa kovandu varwe, kokutja orondu katu na kutjiwa kokutja omundu auhe kombanda yehi u kondja na tjike. Katu na kutjiwa kokutja ouṋe ngu ma tjeme nu u tjema na tjike. Omundu rumwe kombanda u munika nawa, posia morukoto womutima u novitwatongo, u nouzeu we mbwina wotjomundu. Indjee tu rore okuungura ouwa ngunda pe nokaruveze. Indjee tu rore okuiserasana, indjee tu pahe ohange norusuvero ngunda matu munu. Tjapo oruveze maru kaseka. Tji matu vanga okukavanga okukaisera, tji matu vanga okukavanga okukakumbira, handje okaruveze ka kapita nangwari omundu ngwi kawetu. Atu rire ounepo wokuundurira omundu karive kotjikere. Orondu katu na kutjiwa kokutja katjikwatjike u hupa na iye. Katu nokutjiwa kokutja otjikwaye tjinga tji kondja na katjikwatjike. Posi ya kweṱe, let us be kind and be good to somebody next to you. Let us give each other flowers while we are still alive. Let us give each other flowers of well-being and being kind and being supportive, and to avoid certain things that will disappoint and hurt somebody. Let us give each other flowers now. Tje ri we ritwa po kahavero keme ku ke ihamisa omundu warwe, ndino ndi ngatu rihonge kutja nangwari tu ri mouye ohandura. Matu ṱu, matu za po. Atu riṱunine oviṋa vyokombanda yehi mbi, oruuma maru zenge. Atu ripe omasa nokuriraera kokutja ami hi nyanda, ami hi hewa nao, ami mbi tona, ami mbi novimariva, katjikwatjike ka hupu nawa, owami ngu mbi hupa nawa. Arikana, tu ri mouye ohandura, matu ṱu, matu koka. Ngunda tu ri kombanda yehi, onḓiro tjandje ye tu ṋanga, onḓiro tjandje ye tu isana. Jesu, Jesu, tu nokupwa tji matu kavaza ngo. Amen. Indjee tu kumbe tu rare, vasuverwa. Indjee tu pate nongumbiro, tu pate omeho wetu. Indjee tu pate nongumbiro mongurova onḓeu tjinene, mongurova ohimise tjinene, mongurova ndje tu handuza, mongurova yovandu mba ve ri ozongama, ovandu mbu mave kukuma momauye pekepeke, orondu ve zuva Otjiherero. Mukuru, ouṱuku wa tumbuka, eṱe twe riyeta kove, nu twa kotora ondangi kove kokutuziza ozongumbiro zetu, nangarire kutja ko zirire ko kutja omongaro ndji eṱe ndja ri matu vanga. Posi ya tate, ouṱuku wa tumbuka, atwa ri nomaundjiro wokutja Mukuru, rumwe mo ziri mongaro ove ndji mo munu kutja ondjira onahepero, mo ziri moruveze ove ndu mo tjiwa kutja mape kaenda ye. Orondu twa ri matu kumbu, atu hi na kutjiwa kokutja poṋa pe na iye. Twa ri matu kumbu mbara, amatu riheke, otjovandu mbu tu nomuinyo, twa ri matu riheke kokutja u mu kotore kotjikutu, u mu kotore komapanga, ama suvana. Posi ya Mukuru, ndangi kutja we tu ziri. Ndangi kutja we tu ziri, kokutja kazengere otjikutu tja sewa novihupe vyomundu wao ngwa ri ama suvana. Omundu wao ngwa ronda monḓera me kuponda. Omundu wao ngwa ri amave yoro kumwe. Mukuru, monḓiro u ve hindira ondjamo porwe. Indjo tu rare mbara na Muhona wandje. Matu hiti potuuto, matu hiti pomina, matu hiti, matu pata omeho, atu notjiperendero tjave noho momeho wetu. Matu rara mbara na Muhona wandje, atu nouripura, nongendo, nomuihamwatima, nomahoze ngu maye pupu kovitama. Tate, tji ku ri nai kweṱe, apa kotjikutu ku ri vi? Tate, tji ku ri nai kweṱe, kovandu mba nyanda pamwe na ove nonga ku ri vi? Tji ku ri nai kweṱe, eṱe mbu twe he mu i, eṱe mbu twe mu muna oruveze orusupi, owee kovandu mbu va rya motjiyaha tjimwe, owee kovandu mbu va nyanda pamwe, owee kovandu ovakwate mba eta omuzandona wetu ngwi, mbu mave zuu kokutja ka hungirwe posi ya ke na kukotoka nomuinyo. Ka hungirwe, ka rarere moNasareta, nu ke na kukotoka nomuinyo. Wa zenge mayuva, nu wa kamunika poruveze rwarwe, nu ke na kukotoka nomuinyo. Mukuru, matu yere omeho wetu kove, matu tja ndangi kove, ii mbara. Posi ya tu yanḓiparisa nu u tu pa omasa. Me kumbire ngamwa avehe mba ṱu noiyo mairu ya Veno. Me kumbu nu me isana ena roye, Tate, otjomukarere woye, ngu mbe riyandjera nu ngu mbi kara mbo ouṱuku nomutenya okurihekena kove. Tate, me riheke kove nu me tja puparisa omazenge, puparisa omapuriro, puparisa omuihamwatima, puparisa omahoze. Ongariro yove ngu nga mo pepere imba pu nga mape hepwa ombepo yoye. Pepera, Tate, nu u pepere omasa mokati komaṱupa nga ngundipara mu ngamwa auhe. Tate, tjiva va hara omburuma tjouye wopendje. Mukuru, twe kwe kuponda, posi matu yaruka movikesa, Tate. Katu na kutjiwa kutja pe pi, Mbara na Muhona wandje, tu urikire ondjira, tu ripahe nu tu ritare kutja pe pi pu ngatu yata navi, pe pi pu ngatu parisa otjovandu, Mukuru, nu u tu ṱire ondjenda. Tate, ovikesa vya rira ovingi vyovanatje. Ozonganda maze pata. Otjiva mba tunga ovitamba, Tate, ovitamba mavi patwa. Orondu oviṋa avihe mavi tjindire komaenda ve ri ovaṱiṱi. Mukuru, tu isira nu tu ṱira otjari, nu tu ṱira ondjenda. Matu riheke kove mokati kouṱuku mbwi. Matu kumbu kove, matu pata omeho wetu, amatu hiti pombete, amatu hiti poṋa apehe pu mba pu ye tu yaze momara, amatu rara na tu nomburuma, Tate. Posi ya omburuma ndji, Tate, ngai tu pe oupenda wokutja tu paturure omeho wetu, tu hakahane okuungura ouwa ngunda pe nokaruveze. Tu hakahane okurira ombatero komundu ngu ma hepa ombatero mokaruveze katjimanga. Orondu ekuva ri ri komuze, Tate, nu ngunda tu ri kombanda yehi twa koverwa onḓiro. Mukuru, tu hindira ondjamo yoye, nu Jesu, Jesu, monḓiro ndji, hindira ovazapamwe notjikutu nomasa woye. Mukuru, ove nga tangwe, ngu mo tu pa outoṋi mOmuhona wetu Jesus Kristus. Amen. Ndje tu pate no amen, nu mu rare nawa. Raree nawa, vasuverwa. Mukuru nga seronda ya kweṋe, nu nge mu pe omasa, nu nge mu yame. Mukuru nga munise omurungu we kombanda yeṋu, me mu ingoneke, nga yerise ondjerera poṋa apehe pu mamu rara, mbu mwa hara omburuma, mbu mwa uruma, mbu mamu tauka ozombanda. Mukuru nge mu seronda ya, nu indjee tu undje ku Ndjambi ongu ri eziriro. Indjee tu undje ku Ndjambi, Ndjambi ongu ri omuyandje. Indjee tu undje ku Ndjambi, Ndjambi ongu me tu pe omasa. Raree nawa. Arikana nu me pata nembo rokutja, indjee tu ungure ouwa komundu mene yetu, katu na kutjiwa kutja moukoto womutima we u kondja na iye. Indjee tu yandje ovimbloma kovandu mbu tu ri pamwe mene, katu na kutjiwa kutja muhuka ma ririre ra uṋe. Indjee tu yandje ovikokotwa komundu, tji tu nokamboroto tu yandje, indjee tu tjinde povihavero vyokuihamisa, povihavero vyokuyamburura, povihavero vyokutemangura, povihavero vyokusimbura, rumwe matu simbura omundu ngu ri korundende. Indjo tu ningire ku Muhona kutja Mukuru vatera omambo yandje tji maye piti, aye ha undurire karive kotjikere. Mukuru tu ṱira ondjenda, nu tu isira ozongatukiro zetu nḓu ngatu tjita mokutjiwa nokuhina kutjiwa. Tate, rumwe tu ri povihavero vyokupangura tjinene, twa pangura nga tji twa undurira ovandu kotjikere tjondondo. Twa simbura tjinene rumwe, Muhona, tu isira. Twa tukana, orondu karive ke ri mocancer yetu, karive ka hupu nawa tjimuna eṱe, twa yamburura, twa tonda, twa ihamisa. Mukuru, tu isira. Tje ri ozonḓiro tjiva nḓa maze kwatwa i yoviṋa mbi ngatu tjitasana. Tje ri omambo yetu motjinyo nozongaro zetu rumwe za hahupara, ze ihamisa. Mukuru, ove tu isira. Nu u tu urikire ondjira kokutja tu ha karire ovandu mbu matu karira meyuva esenina, okukaririra omundu rumwe ngu twa undura nomambo yetu omavi. Atu ha karanda ovimbloma, Ndjambi, eyuva esenina tji re ya kovandu mbu tu hi na, atu ve pa okamboroto. Tate, tu vatera, na mbe ri mene yetu mbu mave tjeme, mbe hi na orukaku, mbe hi na omboroto, tu ve pe nai. Atu ha karanda ovimbloma oviwa nu vyondiru moruveze orusenina. Mukuru, nu tjinene monḓiro, tu hindira ondjamo yoye. Amen. This is HK Radio 95.1. HK Radio 95.1. Muni Masiwa. Ina isana, a rire omuprofete. Ina isana Jeremia, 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 a rire omuprofete. Katjangwa Pamanuka, embo retezero rondi. Katjangwa u ri Pamanuka, embo retezero rondi. Ndjambi Tjava nokuisana, nokuisana Jeremia, nokuisana Jeremia, a rire uriri omuprofete, a rire uriri omuprofete, a rire uriri omuprofete. Jeremia a rire uriri omuprofete. A tja inde wa mokati. Muhona wa ropora evekere, na ṱunu komina vya Jeremia. A tja twende, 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 ma hukire otjiwaṋa tjandje. Twende, twende, Jeremia a rire omuprofete. Ina isana Jeremia. Ina isana Jeremia. Ina isana Jeremia, a rire omuprofete. Ina isana Jeremia, a rire omuprofete. Jeremia. Jeremia. Iya. Mupuratene wandje, kurama me vanga okuyarura ombako, me vanga okuyarura ombako komukwetu Mbaeva. Ma vanga po okuweza po okaṋa kemwe, wina ma tja ma zu nokuhungira pamwe nouhonapare. Nambano matu vanga kutja wina me ku tupa kutja omuhonapare wa tja vi. Okutja ngunda mamu ṱiza nao ominute 1 uriri, tu ye okupuratena kutja omukwetu ma tja vi. Yeah, there is an additional update that we going to receive from our brother Mbaeva. Okutja arikana, kurama tu ozominute 5 uriri tu yarurire ombako ku ye rukwao. Me tu pe kokutja ma tja vi. Ngunda mamu kurama mba uriri ngunda mbi hi ya konda. Ozominute nangarire 5 nao uriri, mbi yarura ombako ku Mbaeva. Ma tja u nokaṋa kemwe ku ma weza tjimanga ngunda tu hi ya pata. Ma isana Jeremia, a rire. Ma isana Jeremia, a rire. Ma isana Jeremia, a rire omuprofete. Ma isana Jeremia, a rire omuprofete. Jeremia, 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 Jeremia. Mose, Mose, Mose. Mose, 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 Mose. Mose, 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 Mose. Mose, tjandje ukoko. Ukoko. Era mosi. Tjandje Mose ukoko. Era kawindo. Muhona wa tja ku ye, twende ku Farao Mose. Mose, twende ku Farao. Twende ke mu raere Farao. Arikana Mose, twende, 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 Mose. Mose omuini ukoko mamo. Eraka windo tjingondi mokuhungira. Eye Mose omuini ukoko. Mose omuini ukoko. Eraka wina rotjingondi mokuhungira. Haleluya. Mose. Mose, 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 Mose. Mose, me ku hiri ku Farao. Mose, ami ngu mbi ri Ndjambi me ku hiri. Ami ngu mbi ri Ndjambi me ku hiri. Twende, Mose, ka hungire. Iya, okunene okuhepa mupuratene wandje omutakame, mba tja kurama mbi, mba ṋangwa mba kutja arikana muhonge pe nokaṋa kemwe ku ma vanga okuweza. Nambano kurama mbi yarure ombako ndji kotjikutu. Tji nokandjivisiro wina ku matji weza, ku matu munu kutja okanahepero tjinene. Rumwe kweṋe mbu mwa rama amu vanga okuzuva ondjivisiro kombanda nai. Kurama mbi yarure ombako tjimanga. Ouhumandu kutja rumwe ngahino tjiva vai ovingi va po. Kurama mbi tare kutja opu mu ri. Arikana pe nokandjivisiro ku matu pewa tjimanga mba konahepero okuza kotjikutu. Opu mu ri poo mwa i? Ndji arikana itje pu tu ri tjimanga. Nu mbi yarure okangoze, tje ri kamupo, tu tare kutja nambano matu tjiti vi. Omapitisiro warwe, poo tu katjivise kwarwe. Tje ri pu mu ri mba, tja kako muhonge opu tu ri, okandjivisiro nga ke ye uriri. Tu pee tjimanga mbo. There is an additional update from the family. I just want to confirm whether everybody is here. Pu mu ri poo indee, arikana pimbee, pimbee ruveze karupo arikana, pimbee kutja kako pu mu ri. Mbi isana orondu me munu kutja tji mu he ri po nawa, matu umbu kotjikando tjarwe ondjivisiro ndjo, poo atu umbu ko platform yarwe. Posi ya tji mamu tja kako pu mu ri ngunda kamwa ya, okutja mutu mai tu pe kutja nu kurama mbi yarure ombako, mbi tje kako ovandu mave tja opu ve ri, tu pewe kutja kako ondjivisiro yeṋu ndji mai weziwa rukwao. Iya, tjimuna mamu tja opu mu ri, nu kurama mbi yarure ombako. Iya. Hello. Muatje wOmbaye, opu u ri? Kako, opu tu ri. O twa ko ko loudspeaker kako. Katiti i kaṱine, i kaposa okaṋa kemwe mbo nao. Kako, ya, i ri ko speaker. Iya. Okunene okuhepa, mupuratene wandje, otjikutu tja kotoka rukwao, matji vanga okuweza po okandjivisiro kemwe, ku mai munu kutja okanahepero tjinene. Nambano, indjo ombako ndjo mbe ku pe, otjiwaṋa ngunda opu tji ri 200, ape 300. Indjo u tu pe kutja mo weza ye ku imbi rumwe mbi ya moruveze ndwi nai. Ii, kako, nu kape nondjivisiro osemba u peta pi poo o different ku indji ndji twa zu na yo. Poo ndji twa zu na yo, okutja otjovandu mbu twa nangarasi, mbu twa rara kutja kako muhuka kwa zu ngatu ye tu tara ingo mukwetu tu ye ku identify. Twa kakotora ongoze kutja kako ngo ku identify katiti, kamaa kukara po nai, o hakahana. Pe noviṋa ovingi mavi sokucarry out. Kutja ve kamune kutja kako nu okorive otja koveta yao. Mbava. Otja pu twa hungire ndi kongoze, etje muna ko kutja heverera, imbo omuheo mbo warwe mbwina heverera. Opi? Omuheo mbo warwe mbo mbu twa ri twa hungire, heverera kutja mbo ha eta kombepo kako. Imbo mongaro, imbo mongaro. Okay. Heverera. Indjo ongoro mundu wa tate. Iya, okutja mongaro ndja vazewa mu yo, kangaro osemba, omundu katiti ma raisa kutja kako nu wa kara orure. Tji twa pura kutja kako nu, nambano eṱe hinga kwetu esani, ko nokutuyandja kutja tu tare. Ove wa tjiwa vi, nu eṱe matu tjiwa vi, angahi matu tjivisa konganda, poo matu tjiti vi. Okutja opu wa raisa kutja kako nu, omuano mbo mbu mo munu, o 99.9%, poo ozoperesende 100, mave tjiwa kutja ongu ri ye, okutja kave na ousemba kutja nangunda pe ha kere ozotesta nḓo. Posi ya mave tjiwa kutja ingo omundu ngo ongu ri ye, ozombanda nḓa zara nḓu wa mwine mo CCTV nḓa ri na zo, ozombanda zomitwaro avihe mbye na vyo morutu, ombi ri mbi mbya ri na vyo mo CCTV uriri, kape na tja tjendje. Okutja opu mave munu kutja ongu ri ye, noruveze mba vazewa wina noure tji va rekene uriri mbo, tja kohongo tji ve mu rekene tja twe omoure tje mbu ri mbo, ongu ri ye. Okutja tji tu nomundu rumwe konganda oina noihe, poo tji pe nomundu umwe ve torokere rumwe ve nomuano mave ya okuzuva, pendje na ingo okuundja oviveke, otjiyo tji matji yende poo tjo tjarwe okuzuva o final, ngatu ve ponomora poo ngatu ve ponomora zetoneko, ave hungire ku na umwe nao kutja ope ri nao. Ii. Okay. Okutja pu mapu tja nai mongurova ndji nai twe ku raera kokutja ozoperesende nambano nḓu maze ya kokuura nambano, orutu romukwetu ndwa munika ndwi, ongu ri ye, ove noho. Iya, matu raisa kutja ongu ri ove noho, nu noho wina va tja kamu na omundu otjirongo tjawo tjo ngo omuzozu ngwa pandjara ngu pahewa mokati kotjirongo tjawo tjo, ya ri ye erike uriri. Omuhonge tjinene. Me kambura kutja tji u hi na okaṋa karwe, mutu ombuze ndji ndji we kuweza ndjo, wina ku imba ovengi mba ri nomapuriro rumwe kutja nu ngahino matu undju muhuka, nu ngahino, okutja mape tja, arikana nai ngatu rare nombuze yokutja oviungura mbya kamunika poruveze ndo kavyarwe pendje na Veno, ya Veno Ngambaeva. Kako tja kopolise, ondja munu nomeho wayo, omape raisa kutja omukwetu ngo ongu ri ye, opuwo omuinyo wa pimbisiwa ku na eyuru. Eṱe okuuta okuvandipara nokuungura oviṋa mbi matu sokuungura. Nomundu wina ko tjozembo kutja ndangi uriri komuhona wandje ngu kaenda mbo kooko nokooko, ngwa kurama nokuungurira otjiwaṋa tje tja Namibia nokaratio ke ngo. Omundu oini mokunyengurisa tji ke ri ku kokeni ngo, nu nangwari tji we kukara mba, omundu kutja nangwari okaratio ngo okanahepero nangwari. Tji ke ri ku kokeni ngo, rumwe u nyengurisa nokunenuna. Nangwari omundu tji u hi na kutjiwa kutja muhuka ndino ape ya okuihepa. Me zu kutja me tja ndangi tjinene kutja u kara mbo, u tu ungurira mbo otjari nokuhina kusutwa, otjiṋa otjiwa, Muhona nge ku wezire po. Nu atuhe ovapuratene woradio ndji, ngatu tjiwe kutja nangwari oradio ndji, iyo tji i hi na kuvatera ove, muhuka mai ku vatere. Okutja ngatu kondje kutja tu i pe oruvara ndwa yenene okuisapota. Orondu omukwetu, nu ngu kondjera, pe na kuungurira oprofita, nangwari ngu ungurira okuvatera otjiwaṋa tja Namibia uriri. Me tja ndangi ku nao, Muhona nge ku wezere po. Okuhepa tjinene Muhona, ndangi, amen. Eye okuhepa, me kambura kutja otjovandu mbu twa ri ke rukuru, posi ya va ri avai, va ri 200, nai tji mba tja kotoke, va utuka avehe, va rire 330 notjihupe. Okutja u mune kokutja pe nozongama ozengi tjinene. Indi rutenga tji twa utu, va ri ovandu 1.5K. Hi ya rora okukara notjivara otjiteki mbo uriri, okutja ve tjiwa kutja indi tji mba isana tji pe nouzeu, ve tjiwa kutja muhonge wa isana kutja kape ri nawa. Posi ya omundu mo tja ouyandipare mbu u na wo mbo, pamwe notjikutu, pamwe novakwetu mbu mu ri pamwe, nga rire mbu mwa kara na wo, nu otjiwaṋa tji ri ketambo reṋu. Ami mbi ri mba, tjimuna ozombuze ngamwa nḓu mwa vanga okupitisa, nga rire mouṱuku wonḓorera. E tja muhonge sekama, me sekama otjomukarere ngu ha tjeme. Karare nawa, ndangi. Kako, ndangi tjinene wina kotjiwaṋa tja Namibia. Matu tji tjere ndangi kovakwetu mba vatere okuza kokamariva. Novakwetu wina mba vatere okuyeta ozondunge, ovandu va Namibia nangwari ve norusuvero tjinene. Wa rora o tara uriri ingwi a karesearcha okananga mo internet, a tja hapo tji twa roro nomuano mbwi kanaa u ungura, ingwi a researcha a hiti oka screenshot, tji twa emaila nai kanaa pe ungura. Ingwi a tja tji wa i konganda ndjo o karora korutundi, ovandu va Namibia ve norusuvero tjinene, nangwari tu nozongama mokati kehi, tu nozongama tjinene, ovandu va karere puna otjikutu tji poo puna eṱe. Ve kondja okutuvandiparisa, ve kondja okutuvaterera okuna apehe pu mave yenene. Me tja ndangi tjinene ku nao. Muhona, ondjatu mu ma zu otjiṋa, nga me yaruka otjiṋa, nu orusuvero rweṋu ndo nga ru rire orukarerere wina. Amen. Okuzira komurungu. Okuhepa tjinene. Ndangi. Handje ya ri po pu matu raere otjiwaṋa kutja nga tji kare kangi, orondu katu na kutjiwa kutja oruṋe ndu mo kuningira okaradio okupitisa vyarwe nokuyeuza vyarwe, orondu oviungura vi ri komurungu, moviungura okunyinganyinga, mozombatero, nai kutja rumwe mape kara omapitisiro warwe rukwao komundu ovivike oviṋa avihe tji vya poro, okuuta okupaturura ozongondjo zo GoFundMe, ovingamwa, rumwe wina otjikutu tji tja mwa ounahepero, rumwe matji ya okuyeuza kokutja kako, mbena pe na iye, mbena pe na iye, otja pu ma munu kutja kako, mape mu sora. Monai, me virikiza kutja karare nawa, ndangi tjinene. Ndangi. Okuhepa tjinene, baba. Iya, okunene okuhepa, indo ra ri eraka rotjikutu, ndu tji twa ri pamwe, tja Mbaeva, o Rostafa Ipanda Mbaeva, ngu ma zu kombepo, okuye kutuyauzira rukwao kotjikando otjitjasenina, otja tji va zu nokuyakura ongoze kokutja omatarero ngo ngu va tara novikaṋena noure nozombanda nḓe na zo, opolisi ya zikamisa kokutja, arikana nambano, matu zikamisa uriri kokutja ozoperesende inḓo 99.9, nai ya karira okaperesende kemwe uriri, mwi otjovandu, otja mo protocol yomaunguriro wozopolise, ngu ve ha yenene okuposa ii ongurusu uriri, ngandu tji pa saenwa ozombapira nḓe sokusaenwa, otupa atuhe itwi tu ngatu sokutara motupa twawo, itwi tu nga twa specialize, okutja kako, orupa ndwi rwa tika, orupa ndwi rwa tika, posi ya va kotoka kotjikutu nu va tja ozoperesende 99 nokandena muvyu, ombuniko, oure nozombanda, kawarwe pendje nomusuverwa wetu Yevenonga ngu he ri po pamwe na eṱe rukwao. That was the additional update from the family member. According to Sir Mbava, he have received a call from the police that confirm more, to add more percentage to the doubt that they were having, or either the speculation that they were having, that it is becoming more closer to the reality, 99.9%. According to Sir Mbava, he said the cloth, the height, the color, and everything that was seen on CCTV can be seen on the remains of our brother who is no more. So let's go to bed, let's go to sleep with prayers and hope that God will restore and give strength and be there for the heartbroken. We can officially confirm through the police and the family members that the remains that has been seen there, that has been picked up by the authorities, is indeed the remains of Yevenonga Veno Mbava. That is the end of the additional broadcast, the end of the additional update that we was given by the family member by the name Rostaf Ipanda Mbava. So that is the end. And opu me verikizire mba, mupuratene wandje, opu nga me verikizire mba kokutja opuwo tu rare nawa. Me kambura kutja tjiri mba kondjo, mba kondjo kokutja mbi hakaenise otjikutu pamwe nouye. Orondu otjiwaṋa opu tja ri, o Canada, o UK, o America, o Germany, apehe mba pu pe nomundu ngu ma zuva eraka ndi, na imba mbe ha zuva eraka ndi mbe ya mba, mba eta ozongama mbu va zuvire kutja kako pe nomundu ngwa pandjara kehi rakakazona. Me kambura kutja ombuze ndji twa eta mba ya ri ombaranga tjinene, nu otjiwaṋa tja zuu, otjiwaṋa tja puratene ombuze oihamise tjinene yomukwetu ngu he ri po pamwe na eṱe rukwao, ngwa ri ama pahewa Yevenonga Veno Mbava. Imbo opu nga me virikizire. Ami tja rareye nawa. Ndjambi nge tu ṱike mongurova ndji me tu pe omasa. Nu tjinene monḓiro, Muhona nge tu pe omasa. Amen. Jesu mbike, Jesu mbike, mu tare, nonḓero, nonḓero momuti, okukonda, okukonda, imba ndi mbi keripete ku ye, mbi keripete ku ye, mbi keripete ku ye. HK Radio, 95.1.